Misoedd. Months. Pa fis ydy hi? Which month is it? Ionawr. Chwefror. Mawrth. Ebrill. Mai. Mehefin. Gorffennaf. Awst. Medi. Hydref. Tachwedd. Rhagfyr. Wyt ti'n gallu cofio'r Gymraeg am y misoedd canlynol? Can you remember the Welsh names for the months of the year? Ionawr. Chwefror. Mawrth. Ebrill. Mai. Mehefin. Gorffennaf. Awst. Medi. Hydref. Tachwedd. Rhagfyr. Pa fis ydy hi rwan? Mis. Ydy hi rwan? Hwyl am y tro.